Kuv muaj txoj lus ib qho tsawg coj los txhawb zog rau peb cov ntseeg xwb, kom peb nco qab ntsoov tias yog li no peb yuav tsum nyob hauv Vajtswv txoj lus lawm, tej hauj lwm kws peb ua yog dab tsi. Ces peb nqhis Vajtswv txoj lus peb los mus saib ib pliag nyob rau qhov chaw ntawm no. Es Vajtswv txoj lus nyob ntawm Petus tsab 1 tshooj 4 nqe 7, kuv muab ob nqe xwb na yog, ob nqe nkaus xwb, tsis ntev ntev tsam ib ntsis ces peb kuj ceeb laj thiab ces kuv muab ob nqe xwb peb mloog ua ke no tias nim no twb txog lub sij hawm uas ib puas yam tsav hauv ntiaj teb no yuav raug kev puam tsuaj mus. Yog li ntawd nej yuav tsum tswj nej lub siab ceev faj thiab tsum nquag thov Vajtswv. Qhov tseem ceeb tshaj plaws tej huv tib si yog nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag, rau qhov txoj kev hlub nws npog tau txhua yam kev txhaum huv tib si. Ua tsaug ntau rau peb tus Vajtswv txoj lus nyob rau qhov no, mas Vajtswv txoj lus hais rau peb paub tseeb tias nim no peb ua neej nyob rau lub keeb tiam kws ib puas yam tsav kev zoo hauv ntiaj teb no tab tom zoo li yuav xaus mus lawm zuj zus. Ib tsoom phooj ywg, tsuas kuv nco tau tias muaj li ob los peb xyoos dhau los mas tsuas hnov luag piav hais tias noj nqaij npua teb chaws no mas muaj teeb meem, luag piav li ntawd xwb ob peb. Tiam sis ua cas nim no tsis yog tias zaj no mas yog nyob ib qho xwb, thoob plaws qhov txhia qhov chaw muaj tej yam teeb meem zoo ua li ntawd tshwm sim tuaj. Tsuas yog yus hnov yav tag los yus hnov deb deb hais tias lawv puag tod lossis puag tid lossis puag pem mas muaj teeb meem, tiam sis nim no peb pom tau tias tej zaum nyob hauv peb zej peb zos kuj muaj tej teeb meem zoo ua li ntawd. Puas tab xwb nyuam qhuav hais tias nyob rau txawv teb chaws mas muaj cov neeg txawj siv tshuaj nees tshuaj vwm xwb no. Tiam sis nim no puas yog nyob txawv teb chaws lossis nyob lwm qhov lawm thiab? Ntau zaug yus twb hnov hnov ntxhiab tsw lawm thiab. Lawv twb pub thiab mas. Es peb cov phooj ywg, peb pom tau tias tej yam no yog txhais tau tias txhua yam zoo nim no tsis muaj es rau qhov zoo lawm, zoo li yuav poob mus rau yam kws phem zuj zus tuaj. Es Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau peb cov ntseeg, tshwj xeeb tias peb cov ntseeg yog cov es muaj hmoo, peb thiaj tau hnov Vajtswv txoj lus, peb tau khaws tib zoo cia. Vajtswv txoj lus mas tsis yog zoo li peb Hmoob hais tias khaws coj mus ua tshuaj no na. Puas tab xwb twb hais rau peb tias phau Vajtswv txoj lus no tsis yog peb nqa mus tsev es peb twb tsis muaj sij hawm nyeem, yus tsuas muab coj mus khaws cia txog hnub as thib, txog hnub tuaj pe hawm Vajtswv ces yus nqa xwb, tsis yog li ntawd. Peb muaj sij hawm kws coj mus nyeem thiab pab kom peb nyob ze ntawm Vajtswv zoo nkaus zaub yog mov rau peb noj ntag. Ces nim no peb pom tau tias tseeb tiag, ib tsoom phooj ywg, kuv tsis paub tias nej yog li cas lawm, tiam sis kuv tus kheej kuv pom tias tau lub caij nyoog no ib puas yam tsav no sov heev kub heev, yus tus kheej los yuav tsum muaj ntau yam hauj lwm khwv heev, es tsis muaj sij hawm kws txeeb Vajtswv txoj lus. Thaum peb tsis muaj sij hawm txeeb Vajtswv txoj lus mas nco qab ntsoov poob, yuav poob zoo tias kev kws Vajtswv txoj lus no poob ntawm peb lawm ces zoo li tias, li puag ta xwb nyuam qhuav hais lawm, tsawg mov zuj zus ces peb qaug zog zuj zus. Ntawm tsev neeg, ntawm pawg ntseeg, hu tias teeb meem pawg ntseeg qaug zog yog pib qhov twg tuaj thiab? Pib ntawm yus tus kheej, pib txog yus ib niam txiv, ces txawm laij txog niam laus thiab niam hluas lawm, txawm laij txog yus tej neej tej tsav tej kwv tej tij ces thaum no pawg ntseeg pib qaug zog. Ces leej twg yog tus nyob ib cag es lawv pom tej ntawd lawv luag ntxhuj ntxhi os? Dab ntxwg nyoog mas thaum kws peb lub neej mus taus, peb lub neej kws sawv taus, lub neej kws tawg paj txi txiv os, dab ntxwg nyoog mas yuav zaum caws vos ib cag mas zij ncaug ntxi muag zom hniav zig rau yus. Tiam sis yog thaum kws peb lub neej plam poob ntawm Vajtswv zuj zus es peb tsis muaj lub neej sib haum xeeb zuj zus nyob ze ntawm Vajtswv zuj zus mas thaum no nws yuav luag qas ntxhi rau peb tag li lawm xwb. No yog ib yam kws peb yuav tsum tau ceeb faj es nco ntsoov tias Vajtswv txoj lus nyob qhov no nws qhia tseeb pub rau peb tias hnub no yog lub caij nyoog kws tsis zoo, ib puas yam tsav kws kev hlub kev sib raug zoo sib haum xeeb dhau zuj zus lawm es kom peb muab siab rau ntseeg Vajtswv, muab siab mloog Vajtswv txoj lus, muab siab kawm Vajtswv txoj lus, tshwj xeeb tshaj kom peb muaj sij hawm thov Vajtswv tiag tiag cov phooj ywg. Lub neej thov Vajtswv, kuv twb hais rau peb ntau ntau zaug thiab txog twg los kuv kuj hais li ntawd tias peb yuav tsum siv kom tau lub sij hawm kws thov Vajtswv vim rau qhov thov Vajtswv mas tsis nkim sij hawm li os. Nej puas siv sij hawm nkim sij hawm ntau los mus thov Vajtswv rau nej lub neej? Puas nkim a? Kev thov Vajtswv puas nkim sij hawm rau nej? Rau qhov tias peb thov Vajtswv, peb mus txog qhov twg lub neej kws thov Vajtswv kauj ruam thib ib, peb nyob hauv Vajtswv lawm, muaj Vajtswv txoj lus nyob koj lawm, koj kev thov Vajtswv mas tsis giới hạn, tsis tias koj tsum zaum ib qho nyob ib qho, muaj lub caij nyoog kws koj los nyob ntsiag to mloog saib xav saib Vajtswv hais li cas. Tiam sis kuv xav tias kev kws kuv thov Vajtswv kuv tus kheej kuv pom tias nrog Vajtswv sib tham mas txhua lub sij hawm li mas yog. Muaj ib tug phooj ywg nws nug kuv tias, xib hwb, ib hnub yus thov Vajtswv pes tsawg zaug? Kuv tias kuv muab piv rau koj, kuv tsis paub hais rau koj tias koj thov Vajtswv pes tsawg zaug, tab sis koj xav tias neb ib txiv tub taug kev mus ua ke mas neb tham lus npaum li cas? Nws tias, muaj tej hnub mas yus tham ib hnub tsis muaj lus tham tas thiab, ho muaj tej zaum mas ib hnub yus twb tsis hais ib los li thiab. Tsis yog, hais li ko mas yog thaum muaj teeb meem nej thiaj tsis tham xwb, ho yog tsis muaj teeb meem nej nquag tham lus ne kuj yog. Tiam sis ntawm peb rau ntawm peb tus Vajtswv puas muaj teeb meem li yus ob txiv tub mus ua hauj lwm ua ke ne? Yus ob txiv tub mus ua hauj lwm ua ke puas muaj teeb meem a? Yog cas? Twb tsis hais dab tsi na yog. Tej zaum yus rov qab mus kaw qhov rooj xwb, poj niam tawm ua nraum zoov xwb, poj niam yog tus, yus yog tus lawv tsheb lossis laiv tsheb no yog tus tsav tsheb ho poj niam yog tus kaw rooj vag xwb mas tej zaum poj niam mus ua ntej yus lawv qab rov qab los nqa yus sij xwb txog tom rooj vag twb muaj teeb meem. Yeej twb tsis muaj dab tsi nyuaj na pes yog. Zoo yus ib niam txiv los yus ib txiv tub los kuj ib yam nkaus li ntawd pes yog. Ib tug qeeb zog me ntsis xwb, kuv tsis paub nej puas txeev la, ib yam Nyab Laj txeev la txeev nthe. Sai sai mas. Yog tias yus qeeb me ntsis txhib xwb mas peb twb npau taws lawm thiab. Tiam sis peb tus Vajtswv nws puas zoo li ntawd rau peb thiab, thiab peb ne peb puas zoo li ntawd rau Vajtswv thiab? Ib tsoom phooj ywg, ntawm peb tus Vajtswv rau ntawm peb nws tsis zoo li ntawd. Mas nyob rau qhov no tias kauj ruam thib ib, ceev faj yuav tsum thov Vajtswv no na. Ceev faj yuav tsum thov Vajtswv, ho kauj ruam thib ob mas nws thiaj hais txuas ntxiv tias ceev faj es tuav Vajtswv txoj kev hlub, tuav Vajtswv txoj kev hlub kom ruaj. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb nyob rau qhov no tias txawm yog peb tuav Vajtswv kev hlub los yog peb tsis ceev faj tsis thov Vajtswv puas tau a? Txawm yog koj twb tau txais Vajtswv txoj kev hlub lawm los yog koj tus kheej koj tsis ceev faj es koj tsis thov Vajtswv es pab kom koj tus kheej nyob ze ntawm Vajtswv ces nco ntsoov tias tsis muaj nuj nqis na tsoom phooj ywg. Tej ntawd nws yeej yuav dhau. Kuv txeev hais rau peb hais tias peb tus Vajtswv txoj lus mas nws hais tias nws yog txoj lus ciaj sia xwb no. Txoj lus ciaj sia mas koj yuav tsum caum nws xwb mas koj thiaj caum tau, ho yog koj muab Vajtswv txoj lus pov tseg koj mus koj ib qho, Vajtswv txoj lus puas yuav caum koj? Vajtswv txoj lus koj mloog tseeb tiag koj nyeem tag, qhia tag, kawm tag, koj hais tias txoj qub, tiam sis koj puas khaws tau ib yam dab tsi ntau? Vajtswv txoj lus nws txawv li ntiaj teb li os. Ib tsoom phooj ywg, kuv pom ib yam txawv zoo no na. Peb nyeem Vajtswv txoj lus mas koj nyeem pes tsawg lwm los tsis nco pes yog. Nej puas txeev li hov? Tab sis nej mus saib TV no mas dhau ib lwm xwb. Nej los txog mas nej yeej piav tas hauv paus nto ntsis rau nej tus txiv mloog, nej tus poj niam mloog lawm. Puas yog? Tiam sis Vajtswv txoj lus mas xyov los tuaj zaum no mas yus kuj tias amees, haleluyas, kuv cog lus no. Lub as thiv tom qab tuaj tias cov phooj ywg sawv daws peb cov ntseeg lub as thiv dhau los peb kawm Vajtswv txoj lus qhov twg? Ub, xyov qhov twg thiab. Kuv hais li ntawd xwb. Kauj ruam thib ib ces qhov puas tab xwb twb qhia peb lawm, peb mus lawm peb tsis soj tsis saib Vajtswv txoj lus. Qhov thib ob, zoo tias Vajtswv txoj lus no yog koj tsis caum ces Vajtswv txoj lus nws yeej mus nws li na, nws tsis nrog koj nyob. Tswv Yexus hais li no thaum nws txib cov thwj tim mus qhia txoj moo zoo mas nws hais no tias, thaum nej mus txog hauv lawv yim neej, yog yim twg zoo siab tos txais nej, nej cia li mus so hauv nws tsev, tiam sis nej hais rau lawv tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej os mog. Yog lawv yim neeg ntawd lawv tsis tos txais nej zoo thiab lawv tsis yeem yuav lo lus no ces lo lus ntawd rov qab los rau nej. Tswv Yexus hais li ntawd. Mas yog Vajtswv txoj lus hais kom peb xyaum, kom peb ua, kom peb khaws, tab sis peb tsis xyaum, tsis ua, tsis khaws ces Vajtswv txoj lus no yeej tsis nrog koj nyob li. Rau qhov Vajtswv txoj lus nrog yus nyob, nws puas tab kaum yus? Yeej tab kaum yus na. Rau qhov yus yeej tsis mloog Vajtswv lus, yus ua lwm yam ces Vajtswv txoj lus kuj tsis tab kaum yus kiag li ntag. Vajtswv txoj lus nws yog txoj lus ciaj sia. Yog li peb nco ntsoov tias yog li thaum kws peb tig nyob rau hauv Vajtswv ces peb nrhiav Vajtswv txoj lus lawm, khaws Vajtswv txoj lus lawm, zoo tias yuav tsum tau tib zoo soj xav saib seb Vajtswv txoj lus hais cas yog. Ces qhov thib ob tuaj ces kom peb nco qab ntsoov tias tuav Vajtswv txoj kev hlub. Peb paub peb nyob Vajtswv lub xub ntiag lawm, peb nco tias thov Vajtswv kom peb qhev nyiaj sawv tawv tom dhau ib puas tsav ntawd, es kom zoo tias peb nyob ze hauv Vajtswv. Thaum peb khaws tuav Vajtswv txoj kev hlub lawm ces qhov no qhov tshwj xeeb tshaj plaws. Yog peb cov ntseeg Vajtswv txoj lus no ces kuv twb txeev hais peb tias vim rau qhov tias tsuas muaj txoj kev hlub xwb, txoj kev sib raug zoo thiab kev hlub xwb ces peb thiaj nyob ntawm Vajtswv thiaj sib hwm nyob ntawm Vajtswv. Peb nco qab ntsoov tias nco luag txiaj ntsim thiab luag nco yus txiaj ntsim, yus nco Vajtswv kev hlub. Piv xam tias kuv yeej paub tias kuv yeej hlub tus txwj laus no, yog thiab nws yeej paub tias nws hlub kuv, kuv hlub nws tiag tiag thiab nws hlub kuv tiag tiag. Thaum no ob leeg puas muaj qhov kws npawb fam los yog tias tsis mloog lus lossis tsis sib hwm no na? Puas muaj? Tiam sis thaum nws hnov qab txoj kev hlub lossis kuv hnov qab nws txoj kev hlub lawm puas muaj thiab? Thaum ntawd ces kuv txawm pib hais phem li, niag muam ntawd cas cem kuv ne, niag muam ntawd cas hais kuv tsis zoo na. Zaum no los yawg yuav xav tias ua cas niag Zeb ntawd yawg yuav saib tsis tau kuv thiab ne. Thaum no yuav muaj qhov no tshwm sim tuaj. Vajtswv txoj lus qhia tias tsuas yog txoj kev hlub mas nws thiaj npog tau txhua yam ntawd, tshem tau txhua yam ntawd tawm mus, tsis pub kom tshwm sim tuaj xwb. Yog peb yog Vajtswv cov me nyuam es tuav Vajtswv txoj kev hlub tiag tiag, leej twg los cog thiab txuas thiab tuav hauv tus Tswv txoj kev hlub tiag tiag, mas nco ntsoov tias peb txhua leej txhua tus txuas hauv tus Tswv Yexus ces tsis muaj ib yam dab tsi kws yuav muab peb zawg taij hauv ntawm peb tus Vajtswv mus tau. Tiam sis yog thaum kws peb tsis nyob hauv Tswv Yexus ces nco qab ntsoov na, puas tab peb twb hnov xwb hais tias yog peb tawm sab nraud peb nplam ntawm Vajtswv txoj kev hlub ces ua li cas no? Txoj kab laug sab yeej tsis dai tau lub pob zeb ntawd ruaj li. Puas yog? Peb yog lub niag pob zeb, zoo tias thaum no yuav muab txoj nyuag kab laug sab coj los dai yeej tsis tau ib sim neej peb. Es peb nco ntsoov tias yog li Vajtswv txoj kev hlub rau koj rau kuv ces peb nco ntsoov tuav kom ruaj, es nco qab ntsoov khaws Vajtswv txoj lus cia, khaws Vajtswv txoj lus cia, tuav Vajtswv txoj kev hlub kom ruaj, ces peb thiaj nyob ruaj qhov ntawm peb tus Vajtswv. Hais rau ntawm tus peb sab tias koj khaws Vajtswv txoj kev hlub cia ces koj lub neej thiaj yuav vam meej. Es thov Vajtswv nrog peb sawv daws nyob xwb, yog kuv kuj muaj ntau yam kws kev xav sib txhawb zog tiam sis peb twb mloog lub txoj lus ntau ntau ces kuv xav kom nej khaws tau cov kws xwb qhia rau peb. Es kuv siv ob peb lo lus no ntuas thiab txhawb zog rau peb xwb kom peb nyob ze ntawm Vajtswv xwb ho kuv tsam ib ntsis kuv qhia kuv zaj tag thiab ces peb pawv cov kws kho tab xwb qhia tag lawm thiab yog. Ces ib yam thiab peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus mus no, kuv pom tias twb yog ib qho kws zoo thiab txhawb zog rau peb lawm. Es thov Vajtswv nrog peb sawv daws nyob, es xav kom tej lus kws hnub no xwb tau ntuas thiab tau txhawb zog rau peb, yog ib yam kws tshwj xeeb thiab pab tau peb nyob ze ntawm Vajtswv no yog. Es thov Vajtswv nrog nraim rau peb cov phooj ywg hnub no xwb es peb los ces thov Vajtswv ua ib ke. Haleluya, txog ntawm pawg ntseeg mus faj no, pom cov ntseeg no lawv tuaj txhij tuaj txhua, ntsej muag luag ntxub ntxhi tuaj pe hawm koj, vim rau qhov lawv dim plaws txoj kev ua dab qhev, txoj kev tsaus ntuj, lub neej nyuaj siab. Hnub no los koj cov me nyuam lawm, tus Tswv thov koj foom koob mus rau koj cov me nyuam txhua tus, kom lawv txawj ua lub neej kws loj hlob mloog koj lus mus lawm tom ntej. Thov koj tus Ntsuj Plig coj taw qhia lawv, ib puas tsav lawv ua haum koj lub siab xwb. Es hnub no tus Tswv thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig coj lawv lub neej kom txhij mus haum koj lub siab tau ib puas tsav yam twg tsis zoo, thov Tswv Yexus koj lub npe qhia thiab cob lawv, es coj lawv kom lawv paub taug txoj kev tseeb mus ua li koj lub siab nyiam xwb. Peb ua koj tsaug, muaj lub sij hawm pib ntawm koj, peb ua tsaug Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Haleluya.